Mga joker pala tong Otits tsaka daddy mo, babe. Siyempre naman, babe. Pamilya kami ng Moryot. Dinnonaka maumata? Kaklasek, Manong Andres. Crush-nak met kano. Ket pinatusakon a. No choice. Ano yun, babe? Wala. Wala, babe. Biskot toy, nak. Nagtambay toy, ah. Ngarud. Asa bunga natin manggam? Kaya ta kayo ni. Maymaysa? Huh? Ma'am Andres, ammom agkita ti mangga no lalaki no babae. Apay na kasdiay, bunga, da lalaki, da babae. Kuwin. Kasano? Nagkapuy-kan. Kastoy nay. Kitam a. No adda iwana, babae. No awan, lalaki. Kitam a lang nay. Wow, kitakon. Oh, kasi sa, ano, adda iwana, babae. Nabitak ata. Oh, kasi sa paglulukuan naman, tamalatan. Dika mamati, di mo di. Oh, kitam a ti manggam nay. Di bangir, maymaysa. Itoy awan, uray sabong awan. Takit din, talaga mapansin. Ana ngarud, di ngarud agsabong. Ispram ko na la garud gaminen. Gabambak. Tao din eh. Ano? Takita na. Ano ka kuwenta? Mua, takita na. Mamunta ngarud. Madita nga kita. Ang cute-cute mo talaga. Mukha kang piggy bank. Ang sweet-sweet mo naman. Siyempre, love na love kita eh. Apo na yung bagay. Kami talaga muna, gay, ayauten. Sumit gayam kanayon nga awan di balay. Talaga met, ah. Daddy Baak, ania kuam toy? Yee! Wow, mag-ibig to. Ang galing-galing mo. Pepeso mo lata. Wen a. Bata mata? Wen a. Wow, mag-ibig talaga yan. Kaya lang gusto ko sa'yo malaban. Iyam ammo met kaniami, ah. If just for a minute I'd fall. Daddy Baak, suna ngayon ni Jane. First love ko. Ang saya! Hi, Daddy Baak. Nice. Gayaten, jay ubing. Apay tatam la iyam ammo kaniak? Madanaganak gamin, Daddy Baak. Baka ungtannak. Apay koma ta ungtanka. Basta madim nga baybay-an ti pinagadalmo. Ngem madika agasasawa nga nasapa, ah. Okay. Tumpak ni Daddy Baak mo. Narigat ti nasapa nga agasawa. Lalo awan ti permanente nga trabaho. Wen, Manong Andres, awan pay balakmi agasawa. Ano nami pay lang agadal. Di ba, babe? Oo, babe. Opo, makakapagtapos po muna kami ng pag-aaral. Marami pa po kaming pangarap. Magtatayo pa po kami ng bahay dun, oh. Ano? Agpadadarenka ti balayan? Ket umasasaka pay lang ni Daddy Baak mo. Tapos marigatankanto pay gumatang ti sidaem. Balay nga dagusan. Madi, agadalkayo pay lang. Ta narigat ti agasawa ti ubing. Ata ti tandaananyo. Adal first before asawa. Baak, I am right? Agita man, Andres, uray kaskasano, nalintig met la gayam ta panunotmo, aya. Siyempre, Baak, ah. Because danas. Ania di danas, Andres? Danas ni Mama. Danas. Danas ko mami nun. Mga joker pala tong Otits tsaka daddy mo, babe. Siyempre naman, babe. Pamilya kami ng Moryot. Ano yung Moryot? Yung pamilyang masasaya, babe. Masasaya pala. Matanong ko lang, matagal na ba kayo? Wen, Manong Andres, Nabayagkami na. Okay. Nangngegmo ti baak? Nabayagta gayam, ay. Ket madina ibagbaga kaniam. Talaga nabayagkayo. Kiss kayo man. Focus ti sabam, Andres, tala isursurom kita, Beng. Kua pay, natural lang met ag-shoot, ag-kiss, ah. Sige na. Ay, nabayagkayo. Haanmo man suda nga pilpiliten no dida kayat, baka mabainda. Sabagay. Ano ka, Butchog? Dino na ka mamata? Kaklasek Manong Andres. Crush-nak met kano. Ket pinatusakon a. No choice. Ano yun, babe? Wala. Wala, babe. Ayos, ah. Di wala la puskol ta rupa, Chog. Kasta ti lalaki. Tumabla. Ay na, Andres. Tala ibagbagam man itan. Ita man latta di papanantan. Kaisturbo ka pay ti tao. Butchog, angkay agpaparabi nga gawid. Saraanka ti gate. Ay, nabaak. Siraam ketdin, ta pandagutin. Tagaluten. Dida maagkiss. Uray nga agkiss kayo ka. Matay ti bagbaga ni Andres. Utakam! Ano yun? Nice. Isa pa, babe. Nakakadalawa ka na, babe. Ikaw talaga. Sige na, isa lang. Mamaya na. Isa lang. Mamaya na.